Ki'nn ariv ou, misie Nandlal? Mo finn lopital gramatin. Mwa, mo mama, mo frer, mo bofrer. E mo ti ena mo nies. E sa kout la, nou konsom bann labwason, bann zi. Ki kote ou'nn pran? Nou pran depi Curepipe, labrasri, e brasri, tousala. Sa ti pe gagn bann briyate, nou'nn pran li. Sa kout la, ou pe ale, ha? Wi. Aster nou vinn fer lapriyer tou. E donk, nou vinn repoz nou inpe lamer. Distrer nou enn tigit. Nou bwar zi, tousala. E mo ti ena enn ti nies, li'nn bwar sa. Selman dan 45 minit, li ti fini rande tou. Ki laz ena nies sa? 12 an. Wi, 12 an. Lerla, nou al enn kout. Sa, mwa isi, mo'nn konsome. Ena trwa sopinn, trwa sopinn, trwa sopinn edmi par la. Pi manze, mo'nn konsome tou. Lerla, nou al enn kout, enn 8 er edmi par la, 8 er 30 par la, kouma tir motosiklet. Mo al travay aswar. Vinn lakaz, kouma tir motosiklet. Sa, mo koumans gagn vertiz. Sa kout la, koumans gagn vertiz. Pa pe kapav ale, mo telefonn bann fami, zot amenn mwa lopital. La, se dokter pe dir mwa koumsa, be bann prodwi sa, toksik sa. Be zot, kan zot inn pran labwason la, zot pa'nn santi kit loder? Non, zot pa'nn remark nanye? Ti ena enn loder, kouma enn ti rans, kouma dir. Enn ti loder rans. Bon, anfet, mwa, mo ti pe kondir isi, me ou pa pou gagn letan kouma santi isi. Ki kote zot inn pran sa bann boutey la, zot? Ou pran Curepipe, labrasri. Wi, Curepipe, labrasri. Boutey, boutey selman, hein. Curepipe, labrasri. Apre, ou ti gagn dan brasri. An trwa plas zot inn pran, hein? Trwa plas. Konbien zot ti pran, hein, par plas koumsi? Sa ti otour, pa boukou, kouma enn kat boutey par la. Kat boutey. Ki kouler ti ete? Zonn. Be ou pa ti tande dan radio, ena enn bann labwason anpwazone ki ti pe sirkile? Wi, sa nou ti tande, setadir, dimans gramatin. Me nou ti panse fini korek, parski sa ti dan Vacoas. Nou pa ti atann li par la. E a se moman la, ou'nn fini al Grand Bassin tou? Fini ale, ler retourne, ha. Dan retourne ki zot inn konsome, ki zot inn bwar? Dan retourne, wi. Kan zot inn ale, zot inn zis pran? Wi. Dan retourne. Ki lamer zot ti ale? Nou ti al Lamer Mil. Lamer Mil, Pos Lafayet. Sa. E mem, kouma ou'nn santi ou kan ou'nn retourn lakaz ou? Tou normal, tou normal. Enn sel kou, enn ver 6 er par la mo'nn vini. Tou normal, kouma mo'nn rant lakaz. Kouma enn 8 er edmi par la mo'nn tir masinn. Wi, kouma mo'nn tir masinn, sa kout la, kouma mo retrouve kouma mo latet pe vire. Ou nies sa ki pozision li? Li korek, li pa gagn nanye, li. Li'nn zis vomi? Wi, zis vomi. Be, la, nou donn li delo, tousala, nou donn li soda, tousala, li'nn oke. Bann lezot boutey la, ki zot inn fer? Nou'nn zete. Nou'nn zete. Zot pa'nn donn lapolis? Hein? Lapolis. Non, lapolis, lapolis ki vinn pran lanket pandan soz. Mo finn demann lanket tou. Dan lopital SSR.